Dame ni di batana sumurung sian saduhu naroha imana mga ramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di pesta na paduahon hahihir ni Tuhan Yesus di bagasan tikyon nagabihatan di batadi hita. Imana tersurat di 2 Musa 14 ayat 26 1 ayat 31 tangyo kamu mahatani di bata. Dungi di dok jauh bama tu si Musa. Patol-tol matangamu tu atas laut asa sumuang akka aiki likup tu halak Mesir. Tu akka huritana do tu akka parsiutulna. Jadi di patol-tol si Musa matanganna tu atas laut gabi sumuang malauti dalam nahian mariak turangare. Gai mapurus mahalak Mesir menjumpa ko naiki gabi ditungganik ko jauh mahalak Mesir tu tongan ni laut. Ay sumuang maaiki jala dilukupi akka hureta do akka parsihudul rodi sudi parangan ni Firaun. Akka namang yutun nasida tu bagasan laut danga dong tiba sian nasida nangosada. Ala yang wahala Israel merdalan di nama hiang di tonga-tonga ni lauti jala gabe dorpi di nasida akka aiki di siamu do dia birang nasida. Asa di palua Jakuba di nasa dari halak Israel setangan halak Mesir. Gabe di idala Israel mate halak Mesiri di topin lauti. Jadi dung di idala Israel tangan natibul nabi nain di Jakuba tolak Mesir. Gabe mabir mabang soy mida Jakuba. Jala porsia nasia di Jakuba dohot di si Musa naposonai iman sahapna. Dia makadong asaha porsyaon adurang sopina ibahiba turputon adong masada barita namardong puda. Adong masahalak soldadu ima natomon di bagasan perporangan na soldaduon tertembak ma ima hona si majujungna. Dung tertembak si majujungnai alay dang mati ibana mangulu. Dungi dibuang may mana mudak sa perporangan ni. Jala neng dioperasi man. Dungi tersonggot ma dokter ne. Mardonga biar ala didok. Jala diboto. Sada bantik 1000 do. Jola mana bangulu. Molo dioperasi jala molo dibuat ima peluru na di bagasan ulu nai. Dungi dok dokter naima. Tu soldadui. Dung di patorang. Ima taringo tu pik manang tu mulu. Manang akhir ni operasi. Alai Roma. Soldadui madok. Di dok ma. Tu dokter nai. Tolema operasi ma. Unang pola mabir, unang pola tahu toko ninna marpani operasi ma hobar tu nabu benomu ninna ma tu dokter ne dungi songoni do operasi dokter ne ma dibuat ma peluri sen ulu ne dung piga jom nai musai di operasi ternyata sadar ma amat tay soldani jala sehat mangulu. Dusongoni di dokter nema tu soldadui. Au husuk kumajoko. Ditiki lau operasi. Ado songodir pakilalamu ini dokter nema. Dungi di dok soldadui ma. Angwa dokter nami mangulu marang mate piao hupasa do tu di bata. Mangulu manang mati piao napunan di bata mulu mangulu nunga marlupulup todiku nunga marlupulup nang akka dong aku tetara nang songoni keluargaku lao manomunomuam jala mulu mati piao nunga marlupulup todiku ala nunga manomunomu suruh-suruhan lao manomunomuam mo lao manopot ame. Ima prinsip dia dokter nami mulu mangulu las marokan yakka
keluargaku manomonom dohot dong aku kate tara alai mulu mati piau lasorohnya kesuruh-suruhan lau manomono mau lau masuk tu ingana tu Jerusalem nimpari inna ibana ma hidup benar tenangau dan anong mabirau inna ma alam dia makadonga sa porsyaon barita namar donga puring nangido na yung dohonon di Turpugong terlumobi ma di pesta pasca na pedua honon molotai dan aking di patolkas di dua Musa songon kitab Exodus manang kitab na juk tabigi dia may ima tangan ni di batang parwarhon Exodus haruar sian dia may par budakan manang sian natarok rupani Exodus na pinalua di bata na palua bangsonay siya tangan ni akaparhato banon terlalu may turputon siya Mesir marhide tangan ni di bata tangan ni di bata di pasu-pasu si Musa nang taidape bagaimana cara Tuhan untuk menyelamatkan umatnya bagaimana cara Tuhan untuk membawa alain yang berengot tadi son ima di turputon sada dong di patupa di bata sada cara nabalga asa di bereng bangsui dia memarhiti sejarah marhiti nama saya tangan ni diwata nama sumasu sa sitong nanunga talpe bangsui itu kamatian ala nunga ro maribu jalan nunga ro parangan ni Mesir parangan ni Raja Parau neng maporos neng mabunasida ala disiri berengota jaka ureta disuruh bata di bagasan i manakan ni hapor syado tanya patol tol matangamu ninna di pasu-pasu di bata marhiti di patol tol si Musa da matanganna dum di patol tol aduna terjadi laut di ima bola dua kering gabi bui memerdalan nasidang di patol tol si Musa tangan na ima asa sumuang da sida merdalan mariak torang ari gabi bui mau poros na sida gabi bui masahat alai dosa sudi i manakkan dengan bangsoi tu bari bani lauti taida ma sudi parsihudul parangan ni Raja Parau dihukumi lauti danga dong tiba mati labatan na mati sudi jadi bangiri dong berengota di nama saya alami moro taida di ayat 10 pati masa tabudi di ayat sebelumnya molo taida di si sada nagino barhon na pinabuan di bata do marporang akado pak musum ninna rupani ado na yang berengota di si ima hohomah martanya ko ini nona unang pikir be alai di batado marnida ngulu di bangsa nguluta hohomah ita di batado marporang mardupuna kamu sutai alai dia makadong asaha porsyam dang di paloas di bata bangsa Israel naposonai na pinili nai di hahua Raja Parau dang di paloas na sida ima satu hamatian alai mugap dosu di parangani langsung mati satu nama hiang lapatan na di sida makadong sa porsyam berengota nang merdu mului ima goparano mangalubau na ima Tuhan Yesus naung hihisian na mati jala didok nakaningani luar biasa dui di ayat 22 dah ngadong tiba dah ngadong sisa nanggu saya dapatan na parangan na bain humasusa akka anak ngidi bata bangson di bata dang palason daruk tiba na dipa hebs du ima berengota habal gauni wason di bata lahu batuluh tu akan apa sonai jadi
berengot tadi si molo nunga di bata dongata tangan dong memusut sudi dan dilos di bata marlomo akka bangso nasi dan dilos di bata marlomo ala misiri la pamati hokkasida dan di palos di bata dibering do sikornei dibering do pendetan nei tung idu nani tata di bata sumuni mahita dan di palos di bata hita ditatat do alani perdangorani alani haci na alani pae na alani do sai idu benai komate alai dan di palos ke di baga sakamate ni hehe di hayo nido ima na marsikor hita dia matian hehe ma tong ido na pinaturuhon ni turpukon sada halonga ngebulun na luar biasa di halonga ngebulun na luar biasa dia makadonga saha porsyang asa berengot halongangan nabi ini di bata itu ngatonga ni perdalanan di Israel songoni mah halongangan nata bereng di paskau halonga ngebulun di mati hehe adong tabo to songoni dah adong alai sada halongangan dui naga bisa dana halongangan nama setakas asa diduk ima di ayat turbusa de luar biasa jadi dung di ida hala Israel tangan na tibul nabi na ini Jahuba tu hala Mesir gabe ma biar ma bangso imi da Jahuba jala porsia nasida di Jahuba do di simusa na bosone seta somal tadok biar mi da Jahuba do mual ni habis sukon mual ni pasu-pasu lau si desa pultorido biar mida Jakuba gabi dalat talamat calo pasu-pasu biar mida Jakuba do ima nak ngabe kita lam sere jala porsia ima taringo tuha porsia tedo gabi tar calo hita ma waso dohut hagugu hamalumon marikite ha porsia tedo gabi takas dia jari hita mangatusi sakap do lomo ni rohani debata alanima dia makadonga saha porsyang di pesta paskata na padua konon taida masakap ni di bata sakap ni Tuhan jago balau paluau kita songon bangso Israel di padua sa parhatu banani ima barita taring utusi Musa mamuka sian hatutubuna mamuka sian nasahat ima haruar dala sian hapetoni dipakai di padua debata lau songoni mahitan wain di bagas dikion marhite pasca na pa dua konom di paingo matu kita totong marhite balga do holong ni rohani di batam dia main porsiama kita di barite porsiama kita di hayon di jisi molo tutus itu nang porsia kita di si tabarita homa Tuhan na asing ima barita na uli selamat pasca marita amin martayang mahita mau lihat emat Tuhan diho marhiti hatam nabadi ima naung hehe Tuhan ditaduko kamatian atau kehe mahami mabarita Allah amin